Иҟоуп аинформациа аҳәынҭқарратә ҳәааҿы аилагарақәа аҭыԥ рымоуп ҳәа. Аҭагылазаашьа аилкааразы ҳара ҳааины ҳаҟоуп Ссоутәи аҳәааҿы. Араҟа игылоуп ацхыраара лас амашьынақәа. Иара убасгьы Аԥсныҟа иҭало ҳтәылауаа ршоура гәарҭарц азы амца ашоура гәазҭо амыруга гылоуп. Аус руеит уахгьы-ҽынгьы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Дара зегьы асабрадақәеи анапҭарԥақәеи рхоуп. Ашьыжь асааҭ 11 инаркны 3 сааҭк инарзынаԥшуа аус ҳуан араҟа. Акадр аҿы ишыжәбо, аҳәаа ҭацәуп, 3 сааҭк ирылагӡаны Аԥсныҟа аҳәаа иахысит ҩыџьа ауааԥсыра. Уахь иахысыз рхыԥхьаӡара еиҳан. Имаҷзаргьы урҭ ыҟоуп, ус анакәха иахәҭоу ахылаԥшра аҭахуп. Абри ижәбо ахаҵа Аԥснытәуп, аха аус иуеит Адриа, рмшаԥымза 2 инаркны лаҵарамза 17-нӡа уахь дыҟан. Мызкы ҳәа ԥсшьара дрышьҭын, иҩныҟа даауеит. Домой на месяц. Счастливо. Всё, уже не был на той стороне с этим карантином. Я не знаю, до чего людей довели, это ужас. Анаҩсан ишоура гәаҭаны апаспорт контроль дахысуеит. 14 дней вы будете на самоизоляции дома. А если я сейчас вот там отработал? Я вам говорю, ваши контакты взяли, с вами будут связываться. Я вас понял, разговора нету. Ну а если там, когда пока работали, там, значит, там не страшно было. А здесь по-другому это всё. Вы всё равно должны у нас здесь быть на самоизоляции 14 дней. С вами будут связываться, спрашивать ваше состояние. Если будет что-то беспокоить, вы будете звонить. Да, всё нормально. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа 14 мшы ихыԥхьа икырц шакәу иарҳәоит. Ахаҵа иакәзар, ачымазара шимам агәра ганы дыҟоуп. Аҳәаахьчаҩ ари ауаҩ ихьӡи ижәлеи, инхарҭа ҭыԥи, иҭел аномери ашәҟәы иҭаигалеит, аҭыԥантәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи агәабзиарахьчара аминистрреи адырра рырҭарц. Сааҭбжак ашьҭахь Аԥсныҟа аҳәаа дахыҵит акарантин иахҟьаны мызки бжаки Владикавказ иҟаз аԥҳәыс. Я выехала 24-го до карантина, марта, 24 марта, и на третий или четвёртый день объявили карантин, и я там сидела, ждала время. И вот, слава богу, сейчас еду домой. Готовы пойти на самоизоляцию? Готова, дома только, дома к себе. А кто вас встречает? Вот муж с сыном встречают. Аԥҳәыс лыҷкәыни лыԥшәма хаҵеи лԥылеит, акамераҿы игәыдибаҳәҳәало ҳамбеит. Акарантин ақәныҟәаразы анаҩстәи лхымҩаԥгашьа лара лнапы иануп. Аконтрольтә гәаҭаратә пункт аиҳабы Анри Чуаз иажәақәа рыла, хәажәкыра 29 инаркны, ҳтәыла аиҳабыра иҟанаҵаз адҵа инақәыршәаны аҳәааҿы иалагалаз аԥкрақәа шыҟац иаанхоит. Ҳтәылауаҩ шәҟәы змоу зегьы аҳәаа ихрыжьуеит, иара убасгьы Урыстәылатәи абыжьбатәи аибашьратә базеи арратә маҵзуҩцәеи, урҭ рыдагьы аҳәаа ахыҵра азин рымоуп адипломатцәа. Ахыҵра азин рымоуп иара убас ачымазаҩцәеи аԥсра иақәшәаз рҭынхацәеи, уи зыршаҳаҭуа ашәҟәы рыцзар. Аҳәааҿы уахгьы-ҽынгьы русура иацнаҵеит лаҵарамза 19 инаркны Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра. Ес-сааҭ оперативтә штаб ахь иасны адырра рырҭоит иахысыз рхыԥхьаӡаразы. Аҳәаа иахысны Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаауа ҳауаажәлар аԥхьа ршоура ҳшәоит атепловизор аҟны иақәыргылан. Атепловизор иунарбар ашоура рымоуп ҳәа, нас бесконтактный ашоура шәагала иаҳшәоит. Усҟангьы иаҳбар инартәаны, обычный ртутный термометр ҳәа изыхьӡу ала ишәаны, нас аштаб ахь ҳасны иҳашьҭуеит. Егьыс ашоура змам иахысуеит, военнослужащий иаауа аитара иргоит. Афурақәагьы ахыҵуеит, урҭгьы ҳаԥхьаӡоит, военные седьмой базы российской урҭгьы ҳаԥхьаӡоит. Атәыла апаспорт змоу рыҩныҟа ицоит. Аҭыԥ аҿы аус ҳуанаҵы ҳара ҳрықәшәеит Молдавиатәи аусура ҳәа Аԥсныҟа иааны иҟаз 14-ҩык рбригада. Ажьырныҳәамзазы аусура ҳәа иааит. Работали, закончили работу в марте, и начался вот это всё. И вот мы полтора месяца здесь делаем документы, звонили в посольство Молдавии, оно связывалось с российской. Вот только сейчас сделали нам 16 по 18, мы должны перейти Россию всю транзитом. Аҳәаа иахыҵуеит еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иахымҵыр ада ԥсыхәа змам ауаа. Нам нужно по личным обстоятельствам, по поводу учёбы пересечь границу, по неотложным обстоятельствам. А какие именно, можете сказать? Ну, конкретно нужно забрать документы в университете, потому что учёба, как понимаете, у нас прервалась неожиданно, мы не были к этому подготовлены, и обстоятельства вынуждают пересечь, но меры соблюдаем. А где вы учитесь? Сочинский университет. А когда возвращаетесь? Ну, не на определённый срок, то есть жильё у нас оплачено, мы снимаем, поэтому, в принципе, все вещи там находятся, то есть как только уже будет свободный переход границы, мы собираем свои вещи и возвращаемся обратно. Мы едем в роддом, нам нужно встать на учёт, с такой целью и едем. Вы сопровождающая беременная? Да, я сопровождающая. А вы знаете, что вы, когда будете назад заезжать, У нас должна быть самоизоляция, мы в курсе. Но у нас другого выхода нет. Аҳәаа зынӡа ркышьа амам, ирацәамзаргьы иахыҵуа ауаа ыҟоуп. Абраҟа дарбанзаалак аҳәаа иахыҵны иҭалаз ауаҩы иду аҭакԥхықәра идыруазароуп, аҩнатәара, ихыԥхьакра. Ачымазара ҿкуп, иузымдырӡакәа даҽаӡәы иурхьыр ауеит. Ҳтәыла аиҳабыра ачымазара аламырҵәаразы ирылшо зегь шыҟарҵогьы, агәабзиарахьчара аминистрра уахгьы-ҽынгьы штәамгьы уи аҿагыларазы, ачымазара зыхьыз ауаа рхыԥхьаӡара анырацәаха аамҭазы амедицинатә усзуҩцәа рымч ақәымхар алшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.